Sut wazul, at wazul, azul climatisé syagi, si les studios n Berbère Télévision. Am yal tikkelt, ansi ɣ-d-ttasen inebgawen-nneɣ, tikkelt-agi inebgawen-nneɣ, yal wa ansi i d-yusa. Ɣef yeffus nesɛa gma-tneɣ Yunes Uqali, s yisem-is d amedyaz i nettaf deg waṭas n imukan, d win i iqeddcen aṭas daɣen deg unnar-agi n tmedyazt. Tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ, a gma-tneɣ Yunes. Tanemmirt-ik a Ccix Ḥsen, azul akk fell-awen. Tanemmirt ɣef tinubga. Tuklaleḍ a gma, nekni win ixeddmen neqqar-as ɛeslama. Yunes Uqali d mmi-s n taddart n Tɣermin di Sedduq. Yak ur ɣliḍeɣ ara? Imsisen. Imsisen, nettsellim akk f imeddukal-nneɣ yellan dinna, d inezdaɣ n temnaḍt-agi. Ɣef ẓelmeḍ nesɛa gma-tneɣ Massi Rezzig, anwurt n sin s leqdic-ines adelsan, ama di temnaḍt n Tubiret d temnaḍin nniḍen irkelli, imi yezga ileḥḥu ixeddem, ur teɛyiḍ ara ay aḥbib? Ilaq, azul fell-am. Ilaq ad nexdem ur nuksan ara. Tanemmirt ɣef leqdicat akk i txeddmeḍ. Awi-d ukan, awi-d ukan, ad nernu ula d nekni talajurt-nneɣ ɣer wayen yellan deg yidles-nneɣ. Massi d mmi-s n At Leqṣer di Tubiret. Yak akka? Voilà, azul. Tanemmirt-ik. Akken nesɛa daɣen weltma-tneɣ Munya Malek, s yisem-is d tamedyazt, u s yisem-is daɣen tesɛa le doctorat di tmaziɣt. Dɣa ad farṣeɣ tagnit, ad s-iniɣ kulci mebruk, doctorat-inem di tmaziɣt, imi mazal tiḥma. Allah ibarek. Ferḥeɣ yis-wen yal mi ara waliɣ belli nettaẓ ɣer zdat. Tamaziɣt-agi fi nuḍḥen imawlan-nneɣ zik i d-nelḥeq nekni ass-agi, aql-aɣ nedda ɣer zdat, nessaweḍ lecɣal ar waṭas n imukan, d ayen i yessefraḥen mliḥ mliḥ. Weltma-tneɣ Munya Malek, ansi-tt weltma-tneɣ Munya Malek? Si Sidi Ɛic. N Sidi Ɛic, rrif wasif, tamurt n Ɛellawa Zerruqi d wiyaḍ merra, nettsellim akk fell-awen. Ass-agi aql-aɣ ihi am yal tikkelt di tedwilt-nwen Tiɣri n umedyaz, ad d-nawi dima awal ɣef tmedyazt d leqdic i yellan di tmedyazt, ugar leqdicat ineggura i d-yellan taggara-agi, d tafaska n tmedyazt i d-yellan deg At Leqṣer di Tubiret i d-ihegga gma-tneɣ Massi Rezzig yakk d yimeddukal-is, d les associations, d lmir, yakk wid iqeddcen deg wannar-agi adelsan. Umi iniɣ tanemmirt-nwen, yiwet n tfaska i d-ddreɣ ula d nekkini, si ferḥeɣ aṭas. Massi Rezzig, tikkelt-agi tazrigt acḥal tewweḍ? Tis sebɛa. Tis sebɛa, 7 snin yakan deg leqdic-agi n tmedyazt, d ayen i d-yernan aṭas i yidles-nneɣ, d ayen i d-yernan aṭas i temnaḍt n At Leqṣer, i Tubiret, i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer. Awi-d ukan ad naẓet ɣer zdat, yal tikkelt aswir yettali. Yak akka? Ntti, justement. Aswir yettali, d ayen i yessefraḥen. Ttasen-d imedyazen si yal tamaḍt n tmurt-nneɣ, ttruḥun-d, akken qqaren, wa yettawi-d tunṭict-is, wa yettawi tunṭict i yiman-is. Imi akka, mi ara d-nemlil, ilaq ad d-nagem, u ilaq daɣen ad nefk i win ara yagmen, ad neddut ɣer zdat. Tikkelt-agi, d tazrigt tis sebɛa n tmedyazt deg At Leqṣer i d-idduri uxxam n yilmeẓyen n At Leqṣer. Acḥal i yettekkan aseggas-agi? Donc, a Mmi Ḥsen, azul fell-awen, azul tikkelt nniḍen, kul wigad aɣ-d-yettwali lawan-agi. Donc, am akka tettwaliḍ, c'est tazrigt tis sebɛa. Allah ibarek. Ciṭuḥ l'expérience, ma wayek. Ah, tura ad nrebbeḥ l'expérience, u ad neddu ɣer zdat. Voilà, llan da nxaṣ, llan da nseggem ayen ixuṣṣen. Akka tetteddu. Myal tazrigt, donc, nettyi, akka d-tenniḍ keččini, ad d-nawi un plus. Ama i la région n At Leqṣer, ama i teqbaylit s umata. I teqbaylit s umata, ama i tmedyazt-nneɣ tamaziɣt s umata. Donc, cette fois, leḥqen akkenni les environs de 70 akkenni poètes i yellan, yeɛni, le côté technique, Munya après ad d-yefken. Ah, win ad d-naweḍ ɣer-s. Voilà. Donc, d annect-agi, nekkni neẓra amek, a Mmi Ḥsen, à chaque fois, nettyi, nesdukkel tlata leqdicat, ma huwa yak, sin tlata leqdicat deg yiwet. Voilà. Deg yiwen leqdic. Donc, ama d le salon du livre. Ama d tamedyazt. À l'occasion, tanemmirt-ik i keččini, donc, i ibedden même. Ilaq ad nbedd. Les parmi les organisateurs. Ilaq a gma. Voilà, tanemmirt-ik i keččini. Donc, ça fait le salon du livre, rnu tafaska n tmedyazt. Non, gala, nernu daɣen tijmilt i yuɣalen. Donc, cette fois, ajdid acu yellan aseggas-agi. Donc, lexmis tajmilt i Mass Farid Ferragi. Farid Ferragi, fi nettsellim ssyagi. À l'occasion, s-nini tanemmirt-ik ɣef leɛraḍa, ɣef i tqebleḍ ad tiliḍ dinna ɣur-neɣ, ad tiliḍ gar-aneɣ, i wakken ad tili tfaska-agi ɣef yisem-is. Donc, twalaḍ akk amek ilaq ad ilin disponible. Donc, annect-agi. Donc, mais à l'occasion, entre parenthèses, même akud n lweqt i nexdem la période, d azɣal et tout, meɛna llan nexdem-it à l'occasion, justement, à cause de la disponibilité n Farid Ferragi. Oui. Parce que llan nebɣa nekk ad nexdem avant, uqbel, mais tout, llan les contacts entre nous déjà. Safi nebɣa ad nexdem avant, mais malheureusement, la disponibilité n Farid, donc, di la date-nni, c'est pour ça neqqim alma d, eh ben, s-iniɣ gedha i gma-tneɣ Farid Ferragi, icebbeḥ-aɣ-id mliḥ. D yiwen n tqamet meqqren di ccna azzayri, nekk cfiɣ d win ssneɣ asmi sɛiɣ 15 n sna di leɛmer-iw. U ḥemdullah ar ass-agi mazal nettemlil, nettemẓar, nettemsawal. Mi t-nemlal dɣa di tfaska i yellan ɣef yisem-is, d ayen izaden mliḥ, mliḥ. Exactement. Weltma-tneɣ Munya Malek, dɣa ahat dinna kan i temlaleḍ Farid neɣ temlaleḍ-t meqbel? Ala, mlaleɣ-t yakan. Mlaleɣ-t d imki, axaṭer lliɣ jury dinna, donc nerra-yas tajmilt daɣen dinna. Donc, anwa ur nessin ara Farid Ferragi? Mais d acu i d aḥulfu-inem mi ara twaliḍ yiwen ufennan ameqqran am Farid, yerna il est humble, il est simple et tout ce qui s'ensuit? Wellah s lferḥ d ameqqran, nferḥ aṭas ma t-id-nemlil akkagi, xaṭer nennum si zik nsell kan i tuɣac-is. Donc, mi ara t-nemlil, nettḥemmil-it akter. Farid, vraiment, Allah ibarek, ad k-yefk Rebbi lebɣi n wul-ik, a gma. Munya Malek, d tin i d-ittekkin deg waṭas n tfaskiwin di tesqamut n ufran, neɣ di tesqamut n usɣerbel, neɣ n uktazal n tmedyazt taqbaylit. Melmi tebdiḍ ccɣel-agi? Bdiɣ fi tikkelt tamenzut di Mkira. Di Mkira, Allah ibarek, dɣa ufiɣ-kem-id dinna. 2022. Allah ibarek. 2022. D acu i d aḥulfu-inem, kemmi i yellan yakan déjà di tesdawit, teqqareḍ tamaziɣt, yerna tqeddceḍ ɣef tmedyazt, ula d dduktura-inem ɣef tmedyazt taqbaylit i txedmeḍ? Akken yebɣu yili lḥal, d tamusni d-nrennu. Allah ibarek. D tamusni ara d-nernu sɣur-sen. Tazwara, tqellqeɣ akka cwiya, xaṭer ad d-temlileḍ imedyazen, d tikkelt tamenzut ara tjuriḍ. D acu wigad yellan yid-neɣ da di tesqamut, llan dar tama-w, sɛan ula d nutni tirmitin conseil, justement, oui. Donc, ferḥeɣ akkagi, xeddmeɣ ɣef tmedyazt u xeddmeɣ tamedyazt. Ba, zik d imawlan-nneɣ i inuḍḥen akken zemren, akken ufan. Ass-agi, kunwi ad tnaḍḥem s wudem ussnan. S wudem ussnan, kunwi i yesɛan zzher, tleḥqem-d tamaziɣt, ad tt-teɣrem, ad tt-teqqarem, u tqeddcem deg-s, d ayen i d-irennun ccan d wazal i tmaziɣt-nneɣ. Tikkelt-agi, di tfaska-yagi tis sebɛa n tmedyazt n Tubiret, n At Leqṣer exactement. Acḥal yid-wen i tellam di tesqamut? Nella di xemsa yid-neɣ. Di xemsa yid-wen, donc yella Lassal Ǧamal, yella Yasin Zidan, kemmini, Murad Reḥman. Murad Reḥman. Akk Muḥ Ḥessas. Muḥ Ḥessas, d amedyaz-nneɣ, d acennay-nneɣ daɣen, ula d netta. D ayen i yessefraḥen ladɣa mi ara d-nemlil akkagi tasqamut-nni, yal wa deg wannar deg i yella, yal wa d aswir deg i yesɛa, d ayen i irennun azal, d ayen i yettaǧǧan ula d widak i yettekkin di temzizzelt-nni ad ḥulfun s wazal i sɛan, akked wazal i tesɛa tesqamut-nni, neɣ ala? Anɛam, oui. Ah, ben, ayen yelhan. Dɣa d acu i twalaḍ kemmini deg uswir i yellan aseggas-agi? Ur yemxalaf ara aṭas ɣef yeswiren iɛeddan. Nekkini qqareɣ dima di tmedyazt yettili uswir. Xaṭer amedyaz akken yebɣu yili lḥal d amedyaz, yelha wayen i d-ixeddem, tamedyazt dima tecbeḥ. Donc, aseggas-agi usan-d aṭas imedyazen, nesɛa 71 imedyazen. Donc ça va, usan-d akkit, déclamin-d akkit. Wwin arrazen-nsen. Wwin akk arrazen. Wwin arrazen-nsen, dɣa, anwa i yewwin aseggas-agi arraz amezwaru di tfaska n tmedyazt n At Leqṣer? Akk Munya, kemmel a Munya technique. Kif kif aql-aɣ gar-aneɣ. Neɣ d nekk i yewwin arraz? Ur ttekkaɣ ara. Ḥḍreɣ kan. Lliɣ seg imawlan n tmeɣra. Bien sûr. Voilà, donc, d gma-tneɣ, normalement, d Lḥusin. Ḥusin, ṣaḥ. Non, nekkni, le premier, deuxième, parce que nekkni nxeddem, nessufuɣ-d alma setta, sebɛa yirazen. Ah oui, dɣa, donc, le premier, c'est Ḥusin Zaknun, d-yusan si Tizi Uzzu. Ccɣel-agi daɣen iɛǧeb-iyi mliḥ, axaṭer zik ttilin kan tlata warrazen, amezwaru, wis sin, wis tlata. Meɛna tura, akka, akken ad tesbeɣsem widak yettekkin, twalam yella arraz n win yettekkin dima di tfaska-agi. Par exemple, ameqqran, amecṭuḥ, voilà, ameqqran mliḥ, amecṭuḥ et tout. Annect-agi d ayen asen-yernun tabɣest akken ad ttekkin. Justement, l'encouragement. Parce que mačči alma d arrazen-nni neɣ ḥaǧa. Donc, mi ara d-asen ufan nekkni, lukan nqid neɣ lukan nezmir ad awin akk arrazen, mais c'est l'objectif, c'est que ad ilin akk, c'est des prix d'encouragement. Wayen nufa kan ɛla ḥsab tezmert-nneɣ, ɛla ḥsab wayen umi nezmer, safi netteg le maximum amek nefreq, nesɛa arraz n tmeṭṭut. Et voilà, voilà, argaz n umɣar, argaz amecṭuḥ maḍi. Voilà, nesɛa après mbeɛd les cinq premiers, les six premiers. Rnu wigad-agi, donc, d ayen kan. Donc, nesmed-d quand même aṭas i iferḥen. Voilà, donc, aṭas i iferḥen. Ḥusin Zaknun. Ḥusin Zaknun, neɣ Irrij Asemmaḍ, akken yeqqar netta. Voilà, d win i déjà arraz wis sin, le deuxième prix. Tikkelt-agi yewweḍ-d amezwaru. Voilà, dagi ad nefhem belli ula d aswir-nsen yettnerni. D ayen yessefraḥen. D'ailleurs, ɛerḍeɣ-t-id akken ad yili yid-neɣ ass-agi. Acu ad ttheggin tameɣra di la Maison de la Culture, la fin de saison pour les ateliers. Yenna-k a weddi, eǧǧ-iyi ar tikkelt nniḍen. Nniɣ-as mačči d aɣbel, awi-d ukan. Arraz wis sin, anwa i t-yewwin? Akked Amiruc. Amiruc? Amiruc Ḥamiduc. Amiruc Ḥamiduc, dɣa ula d netta iɛedda yakan di tedwilt-agi. D amedyaz ameqqran. D yiwen i ixeddmen mliḥ, mliḥ tamedyazt. D win daɣen i icennun, yerna d aselmad n lmusiqa. Win yewwin arraz wis tlata? Akked Gemmar. Dda Mbarek Gemmar, ula d netta. S imezran-is akken yeqqar win, d win i yesmudyuzen mliḥ mliḥ, u d win daɣen i d-yessufɣen aṭas n yedlisen, imi netta daɣen d imsizreg n tektabin, ladɣa s tmaziɣt. D ayen i yesnernuyen di ccek, c'est un militant. Akka ilaq ad nexdmet ayen akk i nezmer. Ma nuɣal-d ɣer temzizzelt-agi, est-ce que yella-d wufran n tmedyazt meqbel ad naweḍ ɣer tfaska, neɣ almi, neɣ yakk wid i d-iceggɛen ɛeddan ar temzizzelt? Wigad i d-iceggɛen akk. Ɛeddan ar temzizzelt. Wigad i d-iceggɛen irkelli, parce que nexdem, nenna-d déjà à l'occasion, tanemmirt i wigad yellan di tseqqamut-agi. Voilà. Donc, tanemmirt-nsen ama d Ǧamal Laṣeb, Murad Reḥman, Muḥessas, akked Zidane, Mass Zidane, Mass Mounia. Donc, axeddim-nsen, donc, yebda, ça fait longtemps. Yebda parce que la boîte email ɣur-sen i tella, donc, imedyazen wala tamedyazt ttlaḥaqet. Donc, entre-temps, déjà, nettkurijin, xedmen. Mais kra n win d-iceggɛen, nettaksipti-t. Iɛedda. Leqṣer, ça fait longtemps akkagi. Asteqsi-inu i weltma-tneɣ Mounia. Wissen, ur twalaḍ ara ahat kemmini ad nesɣerbel meqbel ad nɛeddi ɣer temzizzelt? Axaṭer ahat annect-agi aɣ-yeǧǧ ad nxemmem ar snat n tektiwin. Tamezwarut, donc, d widak-nni yessawḍen ara iɛeddin ar temzizzelt, donc, ad ten-yerǧu warraz-nsen. Widak-nni ixuṣṣen, ad ten-nceggeɛ les ateliers. Ad xedmen, ad ɣren, ayɣer ala, nesɛa imusnawen, aql-akem kemmini zdat-neɣ, tzemreḍ ad sen-txedmeḍ, akken qqaren, timsirin ɣef tmedyazt, akken ad snernin aswir-nsen, u ad aẓen ɣer zdat ad ddun. Ur twalaḍ ara kemmini, amek twalaḍ ccɣel-agi? Nekkini ccɣel-agi ama s-walaɣ-t, ilaq ad ruḥen akk ar tfaska, ilaq ad ten-neqbel akk, axaṭer d tafaska-nni d aɣerbaz. Dinna ara d lemden. Donc, wa gar-asen imedyazen, wa ad yelmed ɣer wa. Donc, tettuɣal daɣen-nni ɣer l'association, akken i tezmer ad tawi les moyens, akken i tezmer, annect i tezmer ad tawi. Ma yella nnan-aɣ-d obligé ad d-tawim kan 50 neɣ 60, dinna ilaq ad nɛeddi dinna ilaq ad nefren. Ar ufran. Dinna ilaq ad nefren, donc. Safi, ihi d kečč i yellan mliḥ iɣallen-ik. Tuɣal, mačči, tuɣal l'objectif. Oui. À savoir l'objectif de l'association-nni, l'objectif, à savoir, donc l'objectif-nneɣ d'abord ad nemlil. Ad nemlil, ma ad nemlil, parce que déjà ur nesɛi ara aṭas n tfaskiwin, ma hwa yak ttwaḥsab mačči aṭas, af iḍudan. Voilà, donc nesɛa drus i nesɛa n tfaskiwin, donc ad ternuḍ ad tlimitiḍ, icbeḥ-d Rebbi ur d-nettemlili ara. Mbeɛd, asefru. Ad nessenqes, ad naẓ ar deffir. Asefru, icbeḥ-d Rebbi, chaque yiwen akken asefru i d lɛali, parce que zemreḍ, yella les critères amek ad ddmeḍ wa xir n wa, c'est sûr, Mais en réalité, asefru d asefru. Ah, asefru d asefru. Ah, surtout, voilà, la plupart, surtout imedyazen i yellan tura akkagi actuellement, la yettekkin di tfaskiwin irkelli i yewwilfen ttekkin, icba-d Rebbi akk yiwen uswir i yellan. Après, wa yif cwiya, ça fait donc l'objectif, donc l'association-nni neɣ tamnaḍt-nni neɣ ayen, c'est savoir l'objectif i tesɛa exactement. Nekni l'objectif-nneɣ ad nemlil yakan. Après, ufan ad ilint, ad yili nsifef, ad neddem wigad vraiment ad ifazen daɣenni, cwiṭ akka ad neqqar, mais toujours est-il, l'objectif-nneɣ ad nemlil, ad nbaddel tiktiwin, ad ḥefḍen, ad qeddem Mass Monia, donc déjà d aɣerbaz. Awi-d ukan. Ad yili l'atelier d'abord. Eh ben, voilà. Donc, wagi déjà, mais ilaq nekkini ttmenniɣ ad taweḍ akka, mi ara tili akkagi tfaska, ɣas ma mačči deg uxtiṛ-nni, balak ahat tettili s lebɣi, ad yili un atelier anda i nezmer ad sen-d-nmel, ladɣa imaynuten, amek i zemren ad ssalin aswir-nsen, avec des conférences, neɣ des tables rondes, neɣ acu, xaṭer neḥwaǧ, xaṭer daɣen, parce que mačči irkelli imedyazen-nni sɛan aswir. C'est sûr, c'est sûr. Voilà. Gma-tneɣ Yunes Uqali, ur tettekkaḍ ara di tfaska-agi aseggas-agi? Ttekkaɣ ara. Ayɣer a gma? Et pourtant neḥwaǧ-ik. Tḥeqqa-yi-d l'information en retard, d'ailleurs. Ah, retard. Zgelin, la, tleḥq-iyi-d en retard, l'information. Ihi, cfut. Akken i s-yenna Marki, lxuǧa yecḍeḥ. Ihi qabel, aql-aɣ nettraǧu. Yak akka. Ah, ncallah d amezwaru. Yunes Uqali, daɣen, d win ḥemmleɣ aṭas, d win i iqeddcen mliḥ deg wannar-agi. Ixeddem lḥaǧa lɛali. Awi-d ukan dɣa i kečč umi ara d-nsel ass-agi deg usefru-inek amenzu. Serreḥ-as-id a gma Yunes. Ɣer anwa asefru aɣ-d-tawiḍ? Ad steqsiɣ anwa nekkini. Anwa kečči? Nekk ɣef wakken ẓriɣ d Yunes Uqali, d mmi-s n taddart n Tɣermin, di temnaḍt n Msisna, di Sedduq. Ur skaddbeɣ ara. Akka d netta. Meɛna, issinet tura gma-tneɣ Yunes Uqali s usefru. U deg usefru. Deg usefru. Anwa nekkini? Beddeɣ yiwwas ar lemri, udem-iw ur t-ɛqileɣ. Iḍher-iyi-d amzun d aberrani, d amdan werǧin ssneɣ. Deg wallaɣ acḥal d asteqsi, ma deg imi d ayen ggugmeɣ. Gar wass-a d yiḍelli ur ẓriɣ anda ɛerqeɣ. Yebɣa ad iwali lmut-iw, yettraǧu ad d-taweḍ taggara. Imir ad regleɣ ɣer lemri-w, ad steqsayeɣ fell-as d anwa. Nnehta tettbirriw leǧwareḥ-iw, anwa ara yilin d leɛnaya? Deg usteqsi iruḥ lweqt-iw. Anwa nekkini? D acu-t wa? Tili n yiḍ tezdeɣ deg-i lexyal n tsusmi d ṭṭlam-iw. Yettsuɣ wul ah si nnhati, si leḥzen inefl-d lǧerḥ-iw. Deg walleɣ-iw yezga usteqsi, d asteqsi yerwin lxaṭer-iw. A ttxil-k, mel-iyi anwa nekkini, amek almi yeɛreq yiman-iw? Nekk yettwameḍlen d amiddur deg uzamul n tmenɣiwin. Mmuteɣ ur d ay teččur tudert-iw gar lmeytin. Aẓar-iw d ayen yeqqur, medden fell-i ur ttnadin. Di ddunit ur sɛiɣ amur, ussan uɣalen-iyi d lesnin. Anwa nekkini? Nekk d mmi-s n waḍu, d ageffur i d ṛṛuḥ-iw. Neddukel nekk d wagu, yettnerni fell-i usteqsi-w. Nekk d win yettwaɛezlen yettru, lqaɛa teswa s imeṭṭawen-iw. Ccbaḥa n yigenni ma d-yeṣfu, ugiɣ ad idireɣ mebla igenni-w. Anwa nekkini? D ilemẓi n walef iseggasen, zedɣeɣ di ccfayat n tekdeb. Ttnadiɣ deg-i ɣef yiman, uɣaleɣ ɣer yiḍelli s umured. Ulac ddnubat i yettwaḍeggren, ayen n diri i yettwarkeḍ. Nekk d tiṭ yebnan imeṭṭawen, nekk d aḥemmal mi ara d-yenfed. Tanemmirt-nwen. Annect-agi akk ay d kečči? D ilemẓi n walef iseggasen. Ilemẓi n walef n yiseggasen, ncallah ad nidir akk annect. Yak akka a Massi? Ya ddini, a lukan ad naweḍ ad nidir akk annect-agi, acḥal ara akk nexdem deg yidles, acḥal n tfaskiwin ara nexdem. Yak ad tedduḍ yid-neɣ weltma-tneɣ Malika? Ar walef iseggasen. Munya, pardon, Munya Malek, daymi ɣelḍeɣ. Alors, donc, ad tedduḍ yid-neɣ deg walef iseggasen? Ad neddu. Ad neddu, ad neddu. Weltma-tneɣ Munya Malek, amek i d-tusa tikti, asmi tettheggiḍ dduktura-inem, ad textireḍ ad txedmeḍ dduktura, la thèse dduktura ɣef tmedyazt? Tazwara mačči ala dduktura i xedmeɣ ɣef tmedyazt, xedmeɣ master-inu ɣef tmedyazt. Ah, d'accord. Xedmeɣ la licence-inu ɣef tmedyazt. Donc, axaṭer lliɣ nekki d tamedyazt, ḥemmleɣ tamedyazt. Ah, d'accord. Safi, truḥeḍ-as s teɣzi s tehri. Ruḥeɣ-as si tazwara. Allah ibarek. Melmi tebdiḍ tessefruyeḍ? Seg wasmi découvriɣ belli tella tmedyazt, axaṭer ssefruyeɣ ur ɛlimeɣ ara belli ssefruyeɣ. Mais le problème, nekkni tura, nekkini s timmad-iw, ur kem-ssineɣ ara d tamedyazt. Ssneɣ-kem d tasdawant, tqeddceḍ di tesdawit, tqeddceḍ deg wannar-agi adelsan et tout, mais ur kem-ssineɣ ara d tamedyazt. Ur d-ttbineɣ ara. Ayɣer teffreḍ? Tugadeḍ amar ad nasem neɣ amek? Ala, lliɣ ur ssineɣ ara tifaskiwin. Tikkelt tamenzut i ruḥeɣ ɣer tfaska di 2014. Imir-nni i ẓriɣ belli llant tfaskiwin n tmedyazt. Imir-nni kmasiɣ ttpartisipiɣ, u makina lliɣ ttaruɣ kan weḥd-i i wigad i yi-d-yezzin, qqareɣ-asen-d. Ṣafi, ayen akk teffreḍ zik-nni, ass-agi ad s-id-nsel. Aha, tura nebɣa. Nebɣa, ulamek ur nbeqqu ara, axaṭer neḥwaǧ, mazal-aɣ neffud taqbaylit, mazal-aɣ neffud tamedyazt, mazal-aɣ neffud leqdic n yal yiwen. Ladɣa, ladɣa, ḥemmleɣ nekkini mi ara nesɛu akkagi tagnit ad nemlil, akken qqaren, udmawen-nneɣ, akken qqaren, i yesɛan tamussni, udem ussnan di ccɣel-agi, ara ɣ-d-yernun aṭas, u daɣen d ayen ara yeǧǧen arraw-nneɣ ad amnen s ccɣel-agi. Xaṭer tura zik neqqar amedyaz, afennan, balak ahat ur ten-twala ara deg uswir-nni i ilaqen. Meɛna ass-a, mi ara naweḍ, ad naf, akken qqaren, wid yesɛan doctorat, wid ixedmen professorat deg wannar-agi, yettbeggin-d belli d annar ussnan, d annar i yesɛan azal, u d annar daɣen ara ɣ-yeǧǧen ad naẓ ɣer zdat am tmura nniḍen. Yak akka? Akka. Ɣef wacu ara ɣ-d-tessefruḍ a weltma-tneɣ Malika? Sɛiɣ asefru d tajmilt. D tajmilt i yiwen unaẓur ameqqran i ɣ-yeǧǧan, Meɛtub Lwennas. Ad fell-as yeɛfu Rebbi. Anwa ur s-nerra ara tajmilt, anwa ur nessefra ara fell-as. Donc, nekkini d yiwet seg widak i k-yesyan. Eh ben, ihi, tajmilt i gma-tneɣ Lwennas Meɛtub, anaẓur-nneɣ ameqqran, sɣur Munya Malek. Tanemmirt a Mass. Tanemmirt a weltma. As-qqareɣ, a lxiq i d-yerzan fell-i, ay amwanes-iw di tnafa. Ṣṣber ur t-ufiɣ, tiɣri-w tuɣ-d yakk talsa. Ddut-iyi di lebɣi, ddut-iyi di lemsaɛfa, ad d-ẓureɣ lemqam n nnbi, xas ad ruḥeɣ i leḥfa, ad as-knuɣ si Rebbi, ad ssudneɣ azekka, uran ad ten-ssendiɣ, ad ɛenniɣ lbaraka, d yiwen seg at Rebbi, ɣas ur yemḍil di Mekka. Ayen rwaɣ d lemḥani, ulac anda ur neccetka. Ass-a mi newweḍ s ifri, wi kem-id-yerran a lehna, i kemm ara nerr tili, am nelli akk tiwwura. Mi tenniḍ ayen i ɣ-yuɣen, ayen aɣ-yaɣen ad d-yeɣɣar. Bɣiɣ ad kkseɣ lhemm, ad dduɣ d zzeyyaṛ, ur d-ttuɣaleɣ s yisem, ur ttruḥuɣ s tseqqar, abrid-inu yegzem, ur yettawi s asammer. Bɣiɣ ad d-ẓureɣ lemqam n win iruḥen ur yuklal. Bɣir aqendur d uɛmam, bɣir lḥaf amellal, fiḥel azmam, fiḥel argaz n leḥlal, fiḥel taẓallit d sslam, fiḥel tiyita myal. Qbel ad d-ḍrunt, tessufɣeḍ acḥal d targit, d tamacahut, bab-is ulac-it, nugad a ɣ-mḥunt, cafaɛ ɣef teqbaylit, amḍiq-inek di temsunt, sgunfu di talwit. Ad yesgunfu di talwit unaẓur-nneɣ Meɛṭub d wid akk yemmuten ɣef tmaziɣt. Tajmilt i kemmini daɣen i ixemmen ad taruḍ asefru-agi. Kemmi, wissen, asmi yemmut telliḍ tluleḍ-d neɣ mazal? Cfiɣ-d akkagi ciṭuḥ. Cfiɣ-d akkagi ciṭuḥ. Cfiɣ. Mi leɛmer i t-temlaleḍ? Leɛmer, non. Leɛmer, eh ben, akka, aṭas, aṭas i d-ufiɣ akkagi dɣa, uran, ssefran, cnan ɣef Meɛṭub, ɣas ma asmi i d-lulen, ufan-t-id yakan, déjà yemmut. Meɛna, ayen akkenni yexdem, mazal-it wa d-iqqim i lebda, d ayen i yessefraḥen aṭas, aṭas, aṭas. I Massi, yella melmi t-temlaleḍ neɣ jamais? Non. Jamais. Tu n'as pas eu la chance. Non, non. Mi lukan di temlaleḍ amek? Taqsiṭ nniḍen. Taqsiṭ nniḍen. I Yunes, kif kif ula d keččini. Meɛna ula d kečči txedmeḍ-as yakan tajmilt, u tḥemmleḍ, anwa ur nḥemmel ara Meɛṭub. Nekkni, nekk s timmad-iw sɛiɣ zzher, mlaleɣ-t aṭas n tikkal, u d ayen yesferḥen mliḥ, mliḥ, mliḥ. Ass-nni yakan déjà mi yemmut, mi ileḥḥu s axxam-is, nemlal-d di la ville n Tizi Wezzu, dinna la rond-point. Akka. Akka i d lajlis. Ad fell-as yeɛfu Rebbi, meɛna ɣas ma yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d. Ɣas ma yeǧǧa-yaɣ, yeǧǧa-d. I kečč, acu aɣ-d-tessefruḍ ass-agi a Massi? Leɛmer txemmeḍ ad tessefruḍ, yerna imedyazen akk d imeddukal-ik, icennayen akk d imeddukal-ik. Nextar abrid nniḍen, justement, tenɛas ciṭuḥ. Yerna ula d keččini si twacult n inaẓuren. Bien sûr. Bon, déjà, ɛemmi-k d anaẓur, nettsellim fell-as, Rezig Qasi. D inaẓuren akk. I baba-k d anaẓur aussi? D inaẓuren akken ma llan, kkren-d di ccna et tout. Après, keččini terriḍ, nekkni la côté la production. La production, neḥwaǧ ass-agi, xaṭer tura, ɣas ad nili akk d ifennanen, ma ulac un producteur, yella wacu ixuṣṣen. Voilà. Donc, yal yiwen, ad nili, c'est un maillon lɛali daxel la chaîne, akken ad nessiwḍet idles-nneɣ. Dɣa di wannar-agi, l'édition, isem-is l'édition-inek? Les éditions Amaziɣ, dɣa d les éditions Amaziɣ yakk d l'association, isem-is l'association akked i d-theggiḍ, Amaziɣ toujours. Amaziɣ toujours, l'APC-nwen, d widak akk i d-yettɛawanen. Oui. Ad sen-iniɣ gedha fell-awen, d tacbaḥt i txedmem i temnaḍt n At Leqṣer, i temnaḍt n Tubiret, i tmurt n Leqbayel, i tmurt n Lezzayer, xaṭer nekk ma ttwaliɣ yal tikkelt acḥal n lɣaci i d-irezzun ɣer tfaska-agi, neɣ ɣer ṛṛeḥba-nni n wedlis, neɣ ar tejmilt i yettuɣalen yal tikkelt i wabɛaḍ n inaẓuren, d ayen i d-irennun tabɣest s tussda. Acu tenna daɣen weltma-tneɣ Munya Malek deg isental i d-wwin aseggas-agi? Axaṭer daɣen nekkni ass-agi, bon, twalaḍ tuget n imedyazen-nneɣ sɛan akk ttawil-agi, le portable, zemren ad awḍen ad ɣren tisekliwin yellan deg umaḍal merra, donc zemren ad d-awin tiktiwin timaynutin. Wissen ma dɣa akkagi tufam-d aseggas-agi kra n tektiwin timaynutin deg wayen akk i wen-d-uznen imedyazen n isefra? Donc, isefra i ɣ-d-uznen mi ten-neɣra, nufa-d akkagi amaynut, isental ɣas llan yakan, am isental n tayri, lɣerba et tout, mais yettili-d umaynut daxel n usentel-nni yakan. Daxel n usentel-nni nettaf-d amaynut, nettaf daɣen aṭas les styles i d-ttawin ɣer iberraniyen. Par exemple, comme le surréalisme, kini xedmeɣ fell-as, donc, ɣas c'est un mouvement d aqdim, ilul-d au 20e siècle. Mi ḥyan-t-id. Mi ḥyan-t-id tura, ikcem-d ar ɣur-neɣ, nekkni d amaynut, aṭas i yettarun le surréalisme. Nettaf daɣen le baroque, nettaf aṭas n yisental nniḍen i d-ttawin Iqbayliyen deg tmedyazt-nsen. Kemmini i iqeddcen mliḥ deg wannar-agi, wissen ma terǧiḍ annect-agi, lukan ad nuɣal akkagi ciṭuḥ kan ar deffir, amek nella nettaru, amek nella nessefruy, acu n yisental i d-nettawi, u di kra n yiseggasen kan akka, nḥulfa belli, akken qqaren, yuli-d uswir, llant tektiwin tijdidin, u llan daɣen, akken qqaren, imedyazen i d-iferḍen iman-nsen deg wannar, beggnen-d iman-nsen. Ouais. Donc, d timlilit n tmedyazt i ixeddmen akkagi. Donc, à chaque fois d-ttemlilen, tettnerni tmedyazt. Dima ttawin-d amaynut. Igerrez. Igerrez. Igerrez, ferḥeɣ. Ladɣa imi nekk, métier-inu akken qqaren d aselmad, kemmi daɣen ikit, ass-agi mi ara nettwali imyura-nneɣ, daɣen ḥellan-d amkan-nsen, ama deg yidlisen-nneɣ, ama deg imahilen i qqaren warraw-nneɣ di lakulat, d ayen i yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Xaṭer cfiɣ zik asmi neqqar nekkni dɣa ladɣa di tesnawit, d acu ɣ-d-ttawin iḍrisen n Imaṣriyen neɣ Isuriyen et tout. Ass-agi nezmer ad nɣer, akken qqaren, tamedyazt n Si Muḥ Umḥend, tamedyazt i yecna Yidir, neɣ Zeddak Mulud, neɣ Meɛṭub, neɣ Ayt Mangellat. D ayen i yessefraḥen mliḥ, mliḥ. Donc, u ɣas ma ferḥeɣ nekkin aṭas, ẓriɣ lferḥ-im yugar-iyi. Imi tqeddceḍ deg wannar-agi. Yak akka, weltma-tneɣ Munya. Tanemmirt. Allah ibarek, ad twaliɣ daɣen gma-tneɣ Ɛebdeslam, ak-iqqar, lweqt yuzzel, iruḥ. Newweḍ-d ɣer usebter n udellel, qqimet-d yid-neɣ, ssin ɣer-s ad d-nuɣal ad nkemmel awal d imeddukal-nneɣ i ɣ-d-yeččuren ass-agi, le studio. Tanemmirt imi teqqimem d usebter-agi n udellel, aql-aɣ nuɣal-d ɣer ɣur-wen, ad nkemmel aḥric wis sin n tedwilt-nwen, Tiɣri n umedyaz yakk d inebgawen-nneɣ i ɣ-d-yeččuren le studio ass-agi, gma-tneɣ Yunes Uqali i ɣ-d-yusan si Tɣermin di temnaḍt n Sedduq, gma-tneɣ Massi Rezig i ɣ-d-yusan seg At Leqṣer di Tubiret, yakk d weltma-tneɣ Munya Malek i ɣ-d-yusan si Sidi Ɛic Rrif Wasif. Yak akka, ɛeslama-nwen. Tfaqem amek iɛedda wakud? Iɛedda, xaṭer neksa-t-id irkelli. Yak akka, ad ken-yeḥrez Rebbi, nekkni yejmeɛ-aɣ-id usefru, meɛna yal mi ara naf amek ara d-nessenṭeḍ kra n temsal, neɣ amek ara negzu daxel n wannar-agi, ayɣer ala, awi-d ukan acu ara d-nesfaydi deg wannar-agi. Meɛna nḥemmleɣ daɣen ad farṣeɣ, ad sleɣ i yisefra akken, xaṭer ẓriɣ aṭas, aṭas, aṭas i d-yettɣaman, ttwalin-d tadwilt-agi si rebɛa n tɣemmar n ddunit. U tanemmirt, tanemmirt ɣef yiznan i d-tceggɛem. Yal tikkelt ferḥeɣ dima yis-wen. Yunes Uqali, s anda ad aɣ-yawi tikkelt-agi? Ar lhemm n tfekka. Lhemm n tfekka. Ad tmecčaw nnig iman, ini-as-d Yusef Abǧawi, fell-as yeɛfu Rebbi, tiṭ d wul mxaṣam. Mcaraɛen f zzin. Zzin. I keččini, anwa i d-tessemlaleḍ irkelli? Tiṭ, iles, ul, ikcem-d wallaɣ, ini-as, D netta i yeṭṭamen. Qqimet kan tranquille, nekk d aqerru. Ihi, slet-d i wawal i d-yewwi gma-tneɣ Yunes Uqali ɣef ayen akk yellan d tfekka, teqsiṭ d-yellan gar-asen. Slet-d mliḥ. Rẓag wayen rẓagen, d ilili neɣ d qeḍran, tamemt ur tesɛi amḍiq-is. Tacemmaɛt d acu tt-isserɣen? D ayen akken i tt-iḥejben d lxiḍ izedɣen ul-is. Tafekka d wayen i tt-yuɣen, igmanen ttmecčawen anwa i d ssebba n lhemm-is? D tiṭ neɣ d iles ḥlawen, d ul neɣ d allaɣ yettxemmimen anwa ara yawḍen lebɣi-s? Yenṭeq yiles yenna, tiẓeḍt ɣur-i tezga, ferẓeɣ terẓeg d leḥlu. Awal deg-i i d-yekka, yewzen di lhedra ur yeqsiḍ ahuddu. Ɣef ṣṣwab i inuda, tasusmi ur d as-yekna, ifessi ur yettcuddu. Ul-nni i tɣilem d nniya, ahat d netta ay d ssebba, steqsit-t a wen-d-yeḥku. Awah, ay imi, aql-ik tḍelmeḍ-iyi deg wayen d-tenniḍ. Nekk ixleq-iyi Rebbi i uḥulfu akked umenni, leḥnana deg-i tettfiḍ. Ɣef leḥmala iweṣṣa-yi Rebbi ɛzizen i yefka-yi akken ur ttiliɣ d lɣiḍ. Tin akken tɣilem ur teẓri, tettkellix-iken s imeṭṭi, a tiṭ nṭeq-d d acu tettwaliḍ. Ur tesɛiḍ d acu ttwaliɣ, deg wayen i yelhan i ttɛiciɣ deg tefsut d izeǧǧigen. Ẓerreɣ kan ayen bɣiɣ, ttruɣ ɣef wayen ur bniɣ, qebreɣ seg lemḥayen. D tagugamt ur d-ḥkiɣ, tḥeqrem-iyi ur d-nniɣ, iḥninet fell-i ttxil-wen. I temcukkal nekk xḍiɣ, s tsusmi d ayen ɛyiɣ, ini kan wara ifehmen. Tiṭ tesker lhemm, iles ɣef wul yusem, ur tferru d lmuḥal. Yehwa-yawen tettemxaṣamem, ayɣer tettemyuzzamem, yal yiwen yesɛa azal. Ḥṣut d nekk i d lḥakem, wi ɣelḍen ad t-yegzem, ma nniɣ-d awal d awal. Ɣur-i kulci yezzem, d allaɣ yefkan d isem. Ur d-xelqet lmuḥal. Tanemmirt-nwen. D allaɣ. D allaɣ i t-iḥekmen, d netta ad tent-yefrun, ma d wiyaḍ akk yehwa-yasen. Yak akka. Dɣa, Yunes Uqali, d win i nettaf aṭas deg iẓeḍwan-agi imettiyen, u d win ḥemmlen aṭas, medden ḥemmlen ad slen, u ad walin les clips i txeddmeḍ yakan. Meɛna wissen ma yella win yecnan ar ass-a isefra-inek neɣ ala? Llan wid i ten-yecnan. Anwi, anwi gar-asen? Ila Xellaf Ǧudi deg Dekkaṛ. Nettsellim fell-as. Siweḍ sslam, ila uqcic d wacu xeddmeɣ deg studio d'enregistrement, Amayas. D'ailleurs, sina kulci mebruk, studio-inek ajdid. Kulci mebruk. Ineɛtab, ineɛtab aṭas, aṭas. Netta lwaḥid, Ccix Ɛli Belluz. D afennan ula d netta, nessiweḍ sslam. D acu i d aḥulfu-inek ass-a, mi twalaḍ, akken qqaren, isefra-inek ttwacnan? Xaṭer mačči kif kif ma taruḍ kečč, ad t-id-teɣreḍ kečč, mi daɣen ad tafeḍ belli win akken i yextaren asefru-inek yerna yecna-t akken i iwata. Ah, c'est normal. Nettḥulfu s d ayen yessefraḥen. D ayen yessefraḥen, c'est normal. D ayen yessefraḥen. I kemm ur txemmemeḍ ara ahat akkagi yiwwas isefra-inem ad ten-id-tafeḍ ttwacnan? Wellah ar xemmemeɣ, ttwacnan ara mi ufan. Ncallah. Meɛna, acu ad textireḍ, d tameṭṭut ad ten-yecnun neɣ d argaz? Sɛiɣ kra n yisefra uriɣ-ten s yisem n wergaz. D'accord. Donc, d argaz i izemren ad ten-yecnu. Wiyaḍ? Wiyaḍ s yisem n tmeṭṭut, wigad tezmer ad ten-tecnu tmeṭṭut. Awi-d ukan, dɣa syagi ad d-nefk tiɣri. Win yebɣan ad yecnu isefra, ama n weltma-tneɣ Malek Munya, ama n gma-tneɣ Yunes Uqali, aql-aɣ dagi, arut-aɣ-d neɣ arut-asen-d yakan. Akken tebɣam, awi-d ukan win ad d-yernun kra, u l'éditeur, ma tettḥewwisem imsizreg, ata dagi zdat-neɣ, d gma-tneɣ. Justement, l'occasion, justement, ad nger tiɣri bac ad ruḥen ar wigad-agi s imedyazen. Parce que nettwali tura, mačči d la critique, mais nettwali kra les artistes cennun kan. Donc, d asenṭeḍ kan. D asenṭeḍ kan. Voilà, ilaq ad tt-id-nini. Mais par contre, llan imedyazen. Donc, imedyazen, ugad ixeddmen isefra, wejden, ad sen-fken, ad ɣennin kan. Ixeddimen-nsen, isefra-nsen, yeɛteb, malgré c'est gratuit, mais au moins, l'objectif déjà ad yali uswir n ccna-nneɣ. Malheureusement, ma ḥaca, évidemment, yeqwa ubeddu, yeqwa ubeddu, voilà. Ad sen-teḍ kan, ad sen-yettwali Rebbi, c'est la facilité, kecmen à la facilité, mais par contre, zemren ad xedmen ayen i ilaqen. Normalement, d'ailleurs, di yal tadwilt, ma yella tettunefk tegnit, heddreɣ-d ɣef ccɣel-agi, ttwelliheɣ icennayen-nneɣ d akken nesɛa aṭas n yimedyazen i yewwin aṭas, akken qqaren, n warrazen deg wannar-agi n tmedyazt. Ayɣer ala ur cennun ara isefra-nsen? Imi twalaḍ di ddunit merra, ad tafeḍ yiwen yexdem-d asefru, yiwen yexdem-d lmusiqa, yiwen yecna, wayeḍ yexdem les arrangements, ainsi de suite. Ayɣer ala bac ad d-nessufeɣ aswir lɛali? Une chose qui est sûre, mi ara d-yas usefru, taɣect, ar umedyaz, lɛali. D amedyaz, d ṣṣeḥ. Mačči yeddem asefru, ma d yessenṭaḍ lehdur, akken nekk d amedyaz. D amedyaz. Une chose qui est sûre, la chanson-nni ad teqqim éternelle. I lebda. I lebda, c'est par expérience, irkelli ayen iɛeddan. Nezmer ad nwali. Ma nwala ar deffir, ad twaliḍ ayen yexdem umedyaz daymen yettɣima. Eh ben, nezmer ad nwali tizlatin yakan dɣa déjà n Yidir, bien sûr, bien sûr, tizlatin n Ɛli Ideflawen, d wiyaḍ, Ben Muḥemmed, d wiyaḍ, d wiyaḍ. D ayagi i izemren ad yesnerni ccan-nneɣ, wa neddut ɣer zdat, ayɣer ala? Daɣen, gma-tneɣ Massi, bac akken ad d-theggiḍ ass-agi tafaska, ama n tmedyazt neɣ n wayen nniḍen, mačči d ayen i isehlen. Di tazwara, déjà, lekwaɣeḍ-nni akk i ilaqen, i ilaq ad d-tawiḍ di tedbelt neɣ di l'administration, d ayen i iweɛren, d ayen i yettawin lweqt, u tikwal yettaǧǧa leqdic-nni di ccek alamma d dqiqa taneggarut, neɣ ala? Et surtout, tafaska n Leqṣer. Ah oui? C'est différent. Yesɛa toujours iɣeblan deg wannar-agi. Di kullec. Avec fierté, yeɛni, lukan nmuqel si le côté nniḍen, avec fierté, parce que c'est le seul festival, ma huwa yak, i yellan ixeddem, nxeddem s les moyens-nneɣ. Ah, d'accord. Donc, vraiment, les commerçants, ni rriɛaya, ni lmuɛawana sya neɣ sya. Safi, d imetjaren-nwen i wen-d-yettaken tadrimt. Voilà, justement, iwakken même imedyazen neɣ d-isellen, neɣ les écrivains d-iṣruḥen ɣur-neɣ, neɣ d icennayen, neɣ. Donc, ilaq ad ẓren, iwakken seg-s, même ad nefhem. Ad fehmen tamsalt. Voilà, ad nefhem ciṭuḥ, parce que balak d lxetyar, nekkni i yextaren akken. Yezmer lḥal bac ur nḍellem ara n ḥaǧa, même nekkni, tamuɣli-nneɣ akka. I tufam-d wid i ken-yettɛawanen, mačči tebɣam akken, nebɣa abrid-agi, parce que abrid-agi nufa iman-nneɣ, c'est mieux. Voilà. Je préfère ad neɛtif ciṭuḥ, wala kra n iɛewwiqen nniḍen, je préfère akka, nazzel et tout. Donc, sinon, les commerçants-nneɣ sec i yellan. La maison de la culture n Ɛli Zeɛmum, tanemmirt-nsen, l'orchestre, les musiciens, le gala, c'est juste d ayagi. Lbaqi, sinon, nekkni, les commerçants, sini tanemmirt-nsen, aḥric ameqqran, t-yawi Mass Lmir Cacaw Riḍa, PAPC, ttsellim fell-as, donc, daɣen kif kif, la même chose, yettɛawan-aneɣ, c'est un plaisir, d aḥric ameqqran daɣen, netta yettɛawan, yetteddi yid-neɣ, yetteddem aṭas n leqdicat daɣen, aṭas n tɣawsiwin, yeɛni yettekkes taɛkumt, ma huwa yes. Donc, c'est un plaisir, d annect-agi i yellan. Après, les autres, sinon, akked wigad yellan, les organisateurs, non. Ula daɣen, voilà, les organisateurs ttaken-d akk afus-nsen. Naṣer Ben Ɛisu, par exemple, ad tafeḍ yenneɛtab seg wasmi ara yebdu tfaska, d Ɛemmi Crif Mennas, Farid Bakiri, la même chose, l'équipe, tesɛiḍ akken qqaren, Bacir Derbal, par exemple, Murad Lɛemri, les jeunes n taddart n Uweṭṭuf, nettdukul d irkelli, akken ad naweḍ ad neqdec. Mi leḥkuṭ i ak-qqaren tedrimt, yiwen daɣen, d umɣar-nneɣ daɣen, Irzig Muḥend, i yettilin daɣen ixeddem leqdic ameqqran i wakken ad d-nawi tadrimt-agi, parce que yetteffeɣ les commerçants, nettawi-d irkelli i ilaqen. Donc, daɣen, lukan mačči netta, daɣen, nezmer ad d-nini daɣen ur tettbeddil ara tfaska-agi, neɣ almi d ass-agi, aseggas-agi. Donc, voilà, donc, akk tanemmirt-nsen, sinon, tafaska n Leqṣer, c'est autonome, autonome, s yidrimen-nwen, d wid i ken-yettɛawanen, et surtout, l'activité, la, mačči d yiwet l'activité kan ma tettwaliḍ a Ɛemmi Ḥsen. Ẓriɣ. Tlata les activités. Deg yiwen wass. Di 4 ayyam. Mačči d ayen umi tzemreḍ, donc, wigad i d-yettruḥun déjà, ilaq ad nefhem ciṭuḥ. Évidemment, ad yettili lexṣiṣ akka, mais netteg le maximum i wakken ad nili i lebɣi-nsen, s zzyada, sya u sya, netteg le maximum kra nili. Eh ben, si lǧiha-w, ad k-iniɣ i kečči, d tarbaɛt-ik s umata, d widak akk i ken-id-yettɛawanen di leqdic-agi, d tacbaḥt i txedmem, d iseɣ i teqbaylit, i yidles-nneɣ. Voilà, surtout dinna Leqṣer, di Tubiret s umata. ur nesɛi ara les activités aṭas. Tettremarkiḍ akka la tettwaliḍ. Yettxaṣṣa. Voilà. Drus ay yettilin, donc asmi ara nexdem leqdic, nbeqqu, mačči kan nhedder kan s isem n Leqṣer. Ur nettwali ara iman-nneɣ kan n At Leqṣer, donc nettwali iman-nneɣ, donc ad nreprésenti irkelli, nreprésenti akk At Yeɛla, nreprésenti imellaḥen, imceddalen, Tubiret s umata, s umata, Ḥiẓer, ula d tamurt n Leqbayel, s umata, c'est sûr, mais le côté-nni-nneɣ tellement ixuṣṣ leqdic, donc asmi ara nebɣu ad t-nexdem, ilaq ad d-yawi parce que nreprésenti-ten akk, nettwali am akken neddem taɛkemt-nni akk n lwilaya n Tubiret. Tanemmirt-ik, d ayen yessefraḥen, ad wen-iniɣ gedha fell-awen, tizrigin akk iɛeddan, ddiɣ yid-wen u ferḥeɣ yal tikkelt. Awi-d ukan ad nessebɣes u ad nefk ula d nekni ayen nezmer deg wannar-agi. Weltma-tneɣ Munya Malek, amek tettwaliḍ dɣa, akken qqaren, yiwen kkren-as i wedrar s tferciṭ akken qqaren, yerna taggara sferḥen aṭas n yimedyazen, sferḥen aṭas n yimyura i d-yusan et tout. Amek i tettwaliḍ kemmini ccɣel-agi? Yelha, bedden-d ar ɣur-neɣ akken iwata. Bedden-d ar yimedyazen, donc ulac lixṣaṣ ɣur-neɣ, ur d-nufi ara akka kra, nečča, neṭṭes akken iwata. Ouais, alḥemdulillah. Donc, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen. Eh ben, tagi daɣen d tiɣri i yal wid iqeddcen deg unnar-agi adelsan, awi-d kan ad d-nernut kra di leqdic-agi, axaṭer ilaq ad nẓer belli wigi akk ara yettekkayen akka tura di tfaskiwin, d nutni ara yilin d irgazen d tilawin n uzekka, donc ad d-awin tirmitin, ad issinen, ad ẓren, ad jerrben, wa ncallah, akken qqaren, ad nwali deg-sen wid ara d-yufraren azekka, ad uɣalen d icennayen imeqqranen, d imedyazen imeqqranen, d imyura imeqqranen. Ad nɛeddi ɣer usefru wis sin sɣur-m, waqila, a weltma-tneɣ Munya. Ɣef wacu ara ɣ-d-tessefruḍ tikkelt-a? Tikkelt-agi ad nruḥ ar tayri. Ar tayri, anwa ur tt-neḥwaǧ, anwa ur nebɣi ad yidir yes, d yiwen n lxir ur yugi yiwen. Yak akka. Serreḥ-as-id ihi a weltma-tneɣ Munya Malek. Asefru s uzwel Ḥemmleɣ-k tekfa. Yedder di ṭṭlam wayen tessetḥa tafat. Nura-t d azmam, din kan neǧǧa-t, awal yessedram, amek ara nemlil tis snat, tinna i s-igan axxam, tin asirem-iw tenɣa-t. I yilem, amek i yi-d-yesqam, nekk yessumten mraw, ur iyi-t-ijerred qessam, cerweɣ-t-id kan i tfekka-w, tasɣart-iw rǧan leɛwam, mi d-uliɣ aẓar-is yekkaw, tesseɣres tessenser aḥram, tuɣal d amur deg wayla-w. Cebbḥeɣ tacmat s iḥulfan, iḥulfan sakin-d lebɣi. D kečč i ten-id-yesnulfan, ddmeɣ-ten yakk nekkini. Tacmat-nni cebbḥen iḥulfan, di ccbaḥa-s la tettnerni, d tacmat yakk i d as-semman, ma d nekk, ccah yehwa-yi. Ul-iw ar tayri-k yessenda, uran ur t-id-ttqaddin. Mennaɣ wi ddan di tirga, deg yiḍ ad k-id-ssakin, neɣ d ubeḥri di lhawa, ad k-yeddu yid-s ar turin, ad ɛenniɣ, ad lḥuɣ igenni lqaɛa, ad ɛenniɣ ɣur-k tilin. Tayri-k, tugiḍ lmektub yuran, ay tebɣiḍ d nekkini. Terriḍ-iyi ger yitran, werǧin i tella nnig-i, teggulleḍ s-yi ger wuḍan n tudert d inigi, tewwiḍ later-iw deg yiman, tḥemmleḍ-iyi d tiselbi. Yak di syin i nemsegla, nɛemmed neqḍeɛ limin. Ddunit tayri lemda, alamma rran timedlin, ad nili yiwet n tama, lerwaḥ-nneɣ ur fessin, ma trad-aɣ ǧahennama, anef, anef ad nreɣ di sin. Ɛemdeɣ awalen yettlen i unamek akken ad yibrik, mi rḍalen isekkilen i wakken ad ffren isem-ik, i usegzi ur shilen, yewwi-d ad ɣummen udem-ik, ameslay-nni wezzilen, yerra usefru d acrik, s tuffra ur d-sellen, i lebɣi-w akked lebɣi-k. Tanemmirt-im, d asefru igerrez mliḥ, mliḥ, a weltma-tneɣ Munya. Dɣa i kemmi, wissen tura ma txemmemeḍ ad ɣ-d-tessufɣeḍ akka bɛaḍ deg yedlisen neɣ ala? Tura akka zemreɣ ad d-ssufɣeɣ, mi kfiɣ dduktura-inu. Tekkseḍ aɣbel-nni. Kkseɣ aɣbel, tura akka ad xemmemeɣ ad d-ssufɣeɣ. Ah, ilaq, a weltma. Aṭas ahat n yisefra i tesɛiḍ? Gar-asent iqdimen, banen asmi kmaṣiɣ tamedyazt, cwiya-ten kan akka. Lqaɛed kan ad ten-tqeɛdeḍ. Lqaɛed kan ad ten-qeɛdeɣ. Après, widak yelhan. Ihi, aql-aɣ nhegga-yam amkan. Nhegga-yam amkan, heggi-yaɣ-d abɛaḍ deg yidlisen, ad ten-nɣer ula d nekni, ad nissin ugar ɣef wayen tettaruḍ, ɣef wayen tessefruyeḍ. Wissen ma d isefra kan i tettaruḍ, neɣ tettaruḍ ayen nniḍen? Ttaruɣ des textes en prose, des textes philosophiques, akkagi. Neḥwaǧ-iten irkelli. Donc, wigi kan i ttaruɣ, lwaḥid la poésie. Allah ibarek. Dɣa ad nuɣal alamma d doctorat i d-tewwiḍ taggara-agi kan, mazal-itt teḥma. Ur m-d-ɛiwdeɣ i tikkelt nniḍen, ad m-iniɣ kulci mebruk, ayyuz fell-am a weltma-tneɣ Munya Malek. Dɣa nniɣ-d d akken doctorat-agi-inem txedmeḍ-tt ɣef tmedyazt, u textareḍ akken ad txedmeḍ leqdic-agi irkelli ɣef sin n yimedyazen n tmurt n Leqbayel. Anwi-ten yimedyazen-agi? Ḥmed Xeṭṭabi. Nettsellim fell-as, d aḥbib-nneɣ, dɣa d yiwen umedyaz ameqqran ula d netta. I teqcict-nni akked Samira Mehdi. Samira Mehdi, ula d nettat daɣen d yiwet n tmedyazt. Aql-i fkiɣ-awen-d leɛraḍa syagi, srid, ɛeslama-nwen, dɣa ad ken-id-nessemlil di tedwilt-agi, wakken ad d-nawi awal dɣa ɣef leqdic-agi, amek i wwḍen ɣer dagi. D acu n usentel i textareḍ di tmedyazt-nsen? Xtareɣ le surréalisme, neɣ tangilawt s teqbaylit. Donc, mbeɛd mi ɣriɣ isefra-nsen, bien sûr, sɛiɣ le corpus-inu. Mi ten-ɣriɣ, walaɣ d acu i icerken gar sin imedyazen-agi. Donc, nutni wa gar-asen ttsemmin tamedyazt n yiɣsan, wa tamedyazt taberkant, yal yiwen d acu i yettsemmi. Donc, nekk ufiɣ-d ayen akk i ten-icerken, c'est le surréalisme. Donc, le corpus-nni-inu i heggaɣ, xedmeɣ ɣef le surréalisme. Mi asmi, bon, évidemment, thedreḍ yid-sen, teɣriḍ isefra-nsen et tout. Asmi tekfiḍ yakk leqdic-inem, évidemment, tefkiḍ-asen leqdic-nni, ɣran-t. Ad tafeḍ wehmen deg wacu d-ufan, neɣ? Imedyazen? Ah oui, nutni dɣa, asmi i walan, akken qqaren, amek tesneqdeḍ ccɣel-nni, amek akk i tuniḍ, je suis sûr ufan-d daxel-nni ayen ur bnin ara. Justement, ala dɣa Xeṭṭabi, donc, sfehmeɣ-d isefra-ines, yufa belli qerbeɣ mliḥ ar wayen akken i yebɣa ad d-yini, xaṭer ur ihedder ara srid. Même Samira Mehdi mačči srid. Donc, nekkini xedmeɣ le possible-inu bac amek ad fehmeɣ d acu bɣan ad d-inin. Tanemmirt-im. Tanemmirt-im a weltma. Neḥwaǧ ass-agi, akken qqaren isdawanen-nneɣ neɣ iselmaden-nneɣ, ad qedcen deg wannar-agi, ad d-beggnen, akken qqaren, leqdic n wigi yettarun, axaṭer ma nettaru kan ulac wa ad ten-isneqden, aṭas i ixuṣṣen, yak akka? U xaṭer daɣen d tagnit ad nẓer anda newweḍ, u nezmer daɣen ikit ad nexdem amyirred gar tmedyazt-nneɣ akked tmedyazt taberranit, akken xedmen, par exemple, l'étude comparative gar, par exemple, Charles Baudelaire akked Si Muḥend U Mḥend, neɣ wayeḍ. Ass-agi nesɛa imedyazen daɣen i nezmer, imedyazen imiranen n tura, i nezmer ad d-naf abɛaḍ imedyazen i yettarun ahat am nutni di tutlayin nniḍen, ayɣer ala? Nekkini ttmenniɣ ad naweḍ ɣer ccɣel-agi. U daɣen, kemmi, ur nesteqsi mbeɛd ad d-uɣaleɣ ɣer Yunes, ula d kečč akka ttedduɣ daxel, xas war ttagad. Donc, wissen daɣen ma txemmemeḍ ar usuqqel n tmedyazt-im? La traduction-ines, ama ɣer taɛrabt, neɣ ɣer trumit, neɣ ɣer teglizit, ayɣer ala? Ur ssuqqleɣ ara tamedyazt-iw. Mais ahat ad yili walbeɛḍ. Ttxemmimeɣ akkagi, neɣ ad ssuqqleɣ ɣer taɛrabt, neɣ ɣer tefransist, neɣ. Awi-d ukan, err-it kan, akken qqaren, d asenfar, neḥwaǧ ayen ara d-nernu. Yunes, tamedyazt-ik s teqbaylit, wissen ula d keččini, ma teɛniḍ akkagi, ad tt-tessuqleḍ ɣer tutlayt nniḍen neɣ ala? Ar tefransist. Tesɛa weltma, tebda ccɣel-agi? Tebda ccɣel-agi, atta di Fransa, déjà. Ihi, ad s-nini tajmilt-im, a weltma, awi-d kan win ad d-yernun kra. Nekk ḥemmleɣ ad qedceɣ akked wigi yessuqulen, axaṭer neḥwaǧ, neḥwaǧ, neḥwaǧ aṭas. I keččini, d acu ɣ-d-tessuqleḍ abɛaḍ n, ad k-d-nefk abɛaḍ, aya dɣa, wissen ma ad ɣ-d-tessuqleḍ isefra n Yunes? Ha? Neɣ ad ɣ-ten-id-tecnuḍ? Yak, keččini tcennuḍ neɣ ala? Safi, le producteur, point. La production. Ah, mais ilaq ad k-nessenṭeḍ. La production. Mais mačči non. Tella la production, tella la production. Tella la production commerciale, tella la production artistique. Voilà, la production, c'est pas commercial. Mačči l'alimentation générale. Ah, je sais, je sais, mais artistique. Donc, l'album, nettwali les produits, justement, yeɛni, yettaǧǧa lmawayek, ur nebqa ara navansi di kra n leḥwayeǧ, parce que nekkni nebɣa le côté-nni artistique-nni iṣeḥḥan. Donc, ma yili un producteur, le producteur, netta ara d-yextar entourage, par exemple. Ah, bien sûr. Ad yextar un sujet. Nekkni d acu-agi lxedma-nneɣ, lḥemdullah. Netta fehmet-id. daymen, chaque fois asmi nxeddem ḥaǧa, nettaf-ihen-t-id, nettextir les chansons, nettextir l'album, nẓer l'album ma yelha neɣ diri-t, nẓer les chansons-nni, est-ce que tezmer ad texdem quelque chose, non, est-ce que ixuṣṣ-itt usefru, donc nezmer ad s-nɛawed, donc ad nwali, ad nsiwel. D'ailleurs, nettsellim dɣa ɣef aṭas n yifennanen i ixedmen yid-k, ama d Kamal Cennan, ama d Muḥ Deḥḥak, Muḥ Deḥḥak, par exemple, nettsellim akk imedyazen akk, d Ɛli Mennas, par exemple. Ɛli Mennas aussi. Donc, annect-agi, donc, mi ara tiliḍ un producteur, akken i d-nniɣ, c'est un artiste, neɣ tessexmimeḍ akken i d-neqqar, malgré ur ncennu ara. Mais txeddmeḍ ayen yelhan, ayen i iwatan, ayen i ilaqen di uxxam n ccna, justement. Donc, ciṭuḥ-nni kan lfen, parce que nufa-d déjà icennayen ɣur-neɣ. Donc, neẓra d acu i ilaqen. Voilà, donc, ilaq ara ad nruḥ akk d icennayen. Mais netta, asmi ara tiliḍ akken, netta l'avantage. C'est un grand avantage. Aṭas ur s-ixeddem ara leḥsab, parce que asmi ara tiliḍ l'avantage, asmi ara tiliḍ un producteur, n annect-agi, ad tesɛuḍ un producteur pareil, ad yili yeẓra acu i iḍerrun, parce que xalak di ltira, teẓriḍ acu la chanson i izemren ad telḥu, acu la chanson ur ileḥḥun ara, ad tt-id-textareḍ, ad d-tawiḍ asefru, ad d-tawiḍ amedyaz, non, xdem-iyi-d akka, mačči akka. Mačči akka, effectivement. Voilà, donc c'est l'avantage. Mais llan un producteur commercial, non, xdem, awi-yi-d. Bricoli-d kan, awi-d. Même pas di sel, mbeɛd tedda avec plaisir, parce que yettmuqul d acu, acḥal, d acu ara yezzenz lweqt-nni, gal CD neɣ la cassette, neɣ les vues, neɣ ḥaǧa. Nekkni, lḥemdullah, leɛmer nmuqel-nni le côté commercial, leɛmer, contraire la production, mais jamais nmuqel le côté commercial. Artistique, toujours artistique. Tajmilt-ik d tameqqrant a gma, ḥemmleɣ d'ailleurs ula d ifennanen-agi i d-tessufuɣeḍ. D wid ixeddmen lḥaǧa lɛali, nettmenni-asen sser d liser. Awi-d kan ad ddun ɣer zdat. Gma-tneɣ Yeḥya Wehniya, ad k-iqqar daɣen lweqt ay yettazzal, yettruḥ, ad nfares ciṭuḥ n usefru sɣur-k, ciṭuḥ n usefru sɣur weltma-tneɣ Munya. Serreḥ-as-d kan, kkseɣ-d kan akka tukkist. Mačči alamma yekfa. Tukkist. Ɣileɣ kelḥeɣ ddunit. Amek? Ɣileɣ kelḥeɣ ddunit. Kečč ur tt-kellxeḍ ara? Finalement. Ihi tesɛiḍ lkuraj. Tzemreḍ-as. Kemmel-as. Ɣileɣ kelḥeɣ ddunit, serrḥeɣ-as am yiḍ am wass. Ttnadiɣ kan ɣef talwit d wayen i yellan d afessas. Ttqejjimeɣ di txelqit widen i iketren tissas. Tedduɣ ur ẓriɣ anda, qqareɣ akken tebɣu teffeɣ. Ur tt-ṭṭifeɣ di ccedda, anda texleḍ reggleɣ. Ttxayaleɣ timerdedda, imdanen mi ara ten-ẓreɣ. Ɣileɣ kelḥeɣ i ddunit, fkiɣ ṛṛay i lebɣi-w. Leɛmer kecmeɣ di twaɣit, ur ttfakaɣ lecɣal-iw. Ar ɣur-i walaɣ-tt d targit, ur tettɣama di lbal-iw. Tedduɣ iẓri deg igenwan, lqaɛa ur yi-d-tekfi. Tamuɣli-w teffeɣ iberdan, di tɣaltin tettnadi. Tikwal mi walaɣ amdan, qqareɣ-as yewwet-it Ṛebbi. Ɣileɣ kelḥeɣ ddunit, ay aziɣ nekk ǧafjafeɣ. Win tt-itebɛen d tawaɣit, fell-i truḥ ur tetteffeɣ. Leɛmer ur yi-tefki talwit, limer xir deg-s ruḥeɣ. Tanemmirt-ik, voilà, iɣil ikellex ddunit. Awa njafjaf kan. Ad s-nernu 3 points. Tlata tneqqiḍin, kemmlet-as kunwi, neɣ nadit ɣef Yunes Uqali deg iẓeḍwan-agi n l'internet, ad d-tafem ugar n wayagi akk i d-yenna. Dagi, i weltma-tneɣ Munya, s anda ara ɣ-tawi, d acu ara d-teḥku? Donc, yemken asefru-agi xedmeɣ-t d tiririt neɣ d akemmel i usefru n Saɛdi Qasi bu Tismin. Ah la la la, nettsellim fell-as, dɣa d yiwen usefru d aqdim, aṭas ayagi i t-ixdem, d yiwen usefru i ḥemmleɣ mliḥ mliḥ, il est professionnel di tismin. Donc, rriɣ-as-d neɣ kemmleɣ-as. Ihi, kemmel-as, slet-d mliḥ i tismin, bon, tidak-nni d tismin n Saɛdi Qasi, tura ad nwali tismin n Munya Malek. Ldit mliḥ imeẓẓuɣen-nwen d wallen-nwen. Sgerwzeɣ ger tektabin, din tewwi-yi tmuɣli. Iḍ n qessam bu tismin, wis sin yegla yes-i, llant ula ɣer tlawin. Ah, limer ad tent-id-nessefsi, d ayen ur wwint tewriqin, d tiririt qbel asteqsi, ɛeddant akkin i tfednin, ugarent tid-nni n Qasi. Usmeɣ seg usefru umi semmaɣ m tismin, ugadeɣ limer ad ttuɣ d netta k-id-yemmektin s kra yellan d aḥulfu, d wayen i k-d-yezzin, d asemmiḍ neɣ d lḥamu, ttasmeɣ seg-sen di sin. Ttasmeɣ ula di lemnam d tirga i k-yettawin, usmeɣ seg wimru d uzmam i tcerkeḍ tiktiwin, usmeɣ yakk seg at wexxam, d wid i k-yettilin, seg wid i k-d-yettarran sslam, ula seg wid ur k-nessin, ttasmeɣ yakk seg iwudam i teqqareḍ di teḥkayin. Ttasmeɣ mi ttɛeddint tiram i ɣ-yesdukkulen din, xas ma ur nexdim lewqam, d netta ara ɣ-yesdurin i yitran deg yiḍ n ṭṭlam, mi ara ncennu tizlatin s isefra i ncebbeḥ uḍan. Ḥemmleɣ ṣṣut-ik aḥnin mi nedduri deg useklam, di tayri la nettleqqim, bnin ɛawaz war naddam, bnin ɣas d afurrim, a tiqqit si leḥram, nekk yid-k mi ara s-neqqim. Mazal la nessaram, imi yewcem ɣef uglim, deg-i ɣur-s ḍlam, ma yella ččureɣ d tismin. Usmeɣ yakk seg wussan fell-aɣ yettɛeddin, ttasmeɣ seg wuḍan ur aɣ-yezdin, usmeɣ seg imeṭṭi yerɣan, d wayen ara yi-d-iseḍsin, s kra n wayen yellan, ttasmeɣ seg wayen ur nemɛin, usmeɣ seg yal amdan, usmeɣ yakk seg tlawin, ad k-galleɣ s wayen iɛeddan, d wayen ara d-yilin, ma negren yakk iḥulfan, ad d-yeqqimen ala tismin. Tismin, tismin, les professionnels n tismin, asmet, asmet, meɛna asmet akken yelha, tismin n diri, diri-tent, asmet ɣef wayen yelhan, tixertaɣ i tkerkas. Yak akka, a weltma-tneɣ Munya, tettasmeḍ, ah? Bɣiɣ ad s-d-iniɣ ula d tameṭṭut tettasem, mačči ala argaz i yettasem. Ttasmen akk medden, les êtres akk ttasmen, mačči ala imdanen, ula d iɣersiwen, ula ttasmen, nettasem, ccah nettasem. Yak, kečč tettasmeḍ a Mass? Tismin lɛali. Tismin lɛali, neḥwaǧ-itent. Tismin lɛali. Tismin lɛali. I kunwi, tettasmem irkelli. I kečč a Yeḥya? Tettasmeḍ? Ak-iqqar ttasmeɣ. Lweqt iɛedda daɣen yuzzel iruḥ. Sslam-ik s anda ara yaweḍ? I wat Leqṣer irkelli, tanemmirt-nsen irkelli, mkul yiwen s yisem-is. Tanemmirt tameqqrant i umɣar n baba Rezek Muḥend. Tanemmirt i Mass Acwar Riḍa i ɣ-yeldin tiwwura, tanemmirt-is une autre fois, sagi si Berbère Télévision, sini tanemmirt tameqqrant. Teldiḍ-aɣ tiwwura, teẓẓiḍ lqedd-nneɣ, parce que balak lukan di teswiɛt n nella sagi, lukan mačči netta balak ur nxeddem aya. Tanemmirt i Farid Bakiri, Ḥaǧ Lbacir, Derbal, Lɛemri Murad, kif kif les jeunes n taddart n Weṭṭuf, s lxuṣuṣ, mkul yiwen s yisem-is, akk les jeunes-nneɣ, d nitni justement i d tuyat-nneɣ, ttebdad ɣur-neɣ, leqdic i tettwaliḍ akk dinna, grâce presque i warrac n taddart n Weṭṭuf, i warrac n Leqṣer, s umata, tanemmirt-nsen Ɛemmi Crif, Rageb Racid, axxam n yidles Xitus Ɛisa, donc tanemmirt-nsen, mkul yiwen s yisem-is, d nitni ccbaḥa-nneɣ. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, a Massi, ula nekk ak-iniɣ tanemmirt ɣef leqdic-ik, tanemmirt, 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 tanemmirt yakk wid d-yettekkan di leqdicat-nwen, ferḥeɣ yes-wen aṭas. Munya Malek, s anda tebɣiḍ ad yaweḍ akk sslam-im? S tazwara, sslam-iw i widak i ɣ-d-yettwalin, bɣiɣ akken i d-tenniḍ a Mass Ḥsen, d akken doctorat-inu akken kan teḥma, donc bɣiɣ ad sɛeddiɣ sslam-iw i yiɛeggalen n tseqqamut i d-yellan si lmendad n leqdic-inu, ɣef uqerruy-nsen Mass Professeur Ǧellawi, Mass Ɛli Cwimet, Mass Ɛli Kkusayla, ssarameɣ-as ccfa s lɛejlan, Mass Ɛmawi Meḥmud akked l'encadreur-inu, Madame Ɛwamer Fatiḥa. Donc, ad sen-iniɣ tanemmirt s waṭas, ttsellimeɣ aṭas fell-asen. Tanemmirt-im, ad kem-yeḥrez Rebbi. I keččini a gma Yunes, anda tebɣiḍ akk ad yaweḍ sslam-ik ass-agi, tewwiḍ-aɣ-ten-id akk s isefra, serreḥ-as-id i sslam-ik. Ad ikemmel kan ar din, ar taddart-nneɣ, tiɣermin, d imezdaɣ akk n taddart-nneɣ, tawacult, yemma ad tt-yecfu Rebbi, gma, d yessetma yellan di Fransa. D imeddukal-iw, Salas, Tudert, Tudert d amedyaz, Tudert Yeɛtub, tettɛawan-iyi deg isefra. Siwḍet sslam i Ccix Ɛli. Ccix Ɛli Mennas, ad t-iḥrez Rebbi. Allah ibarek. D ameddakel-iw Amayas, din deg studio, din deg Awqas. Akked s kra win d-ittceggiɛen akka awalen akka n tebɣest, i deg wayen akk ixeddem akka deg isefra. Tanemmirt-nsen, tanemmirt-ik i kečč. Bla mezya, ad ken-iḥrez Rebbi, yis-wen i nella, yis-wen ara nili, ad nqeddcet akk ɣef tmaziɣt. Awi-d ukan, nekkini daɣen sslam-iw ad iruḥ ar Raca Miyuc. Allah ibarek a yelli, ad kem-iḥrez Rebbi, aḥrec, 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 d kunwi yakk i d-ittɣaman yid-neɣ yal lǧemɛa deg yiḍ u yal ssebt tameddit. Tanemmirt tameqqrant daɣen ad tili i umeddakel-nneɣ Yeḥya Uhenniya, i ɣ-d-ittgerrizen lecɣal akken ad tgerrez tedwilt. Yis-wen ay nella, yis-wen ara nili, yis-wen, yid-wen, yis-wen ara nessaweḍ ɣer lebɣi. Ǧǧiɣ-awen sser d liser ar uṭṭun nniḍen n tedwilt-nwen Tiɣri n umedyaz.